Ndagomba ndababwire yuko kuva tubishitse ahabona turiko turamenaswa. Ndaronka amatelefone yagasakisaki y'iterabwoba ngo ndabihagarike canke bankore ku mutwe. Abandi nabo ngo ntabihagaritse, ngo wewe Vianney muri Shoto, ngo bihagarike canke tugukure ku mutwe. Nyuma y'amatelefone naraye mpatswe kunyurutswa. Ejo zari hareje ku itariki 4, ari kwa Mungu, uwo mwaka wa 2026, hari saa 11 y'umugoroba. Nteramye nicaye ahantu, turi kwicaye abantu bane, nagiye mbona haza umuntu yambaye civil. Kuryoera mu bantu ntaco niyumvira, yambaye civil muga yambaye pistolet n'ifoni rya ipolisi ca gisirikare. Arajaho, mbona araba guma azunguruka. Niho nari mfise abantu turi kumwe, abantu tuba tugendana, twari kumwe. Aza yumva atelefonye ngo nihari wa mugabo wo muri Arishoto, acaranse ati: "Chef, hariho umuntu akuvutse." Aca gisinyara, asinya n'abandi bari kumwe. Twage tubona pick-up yera itagira plaque ikorokamwo abantu, yarimo abantu batanu n'umushoferi, bambaye polisi. Hacakoroka inyuma abantu bambaye bane bamwe polisi bari armés. Bacomotse batera ba progressa iyo ndo babaza ati: "Vianney, mbe Vianney n'uyuhe?" Shinga aho ndabamenyesha, ndabibwiye yuko ndabivuze ku mugaragaro imbere y'amaradiyo, nta terabwoba jewe ko barantera, bavyumve neza. Abantu bose bigira ibihangange, ingingo za sene zafashwe zitegereza kubahirizwa uko ziri, ntawe jira amategeko. Nabwo ndabamenyeshe kandi ntiharogira usaba kwigira igihangange mu gihugu, arigira igihangange ku mategeko. Uko nyimba wigira igihangange kubera wishimikije ipeti ufise, cyangwa uri kuri bene igihugu kubera wigira igihangange, ukiba abantu, ukaganza ingingo z'ubutungane kubera wishimikije ipeti ufise canke amabanga ufise mu gihugu, uri umuntu ukomeye mu gihugu, azohera n'uwo we mwene gihugu wewe. Kandi ikimbabaza rero, hari n'abene gihugu b'abasoma ubu. Je nabona bwese ndabamenye ngo ndabimenshi kugenda bigenda bababwira yuko dusigaranya bene gihugu baba bandi bamwe bamwe. Uwo munsi, igenekerezo itariki 5, ukwezi kwa mbere, uwo mwaka wa 2026, tuboneyeho kubatumije, tuma twabatumiye mu kino kiganiro tubamenyesha makuru n'abanditsi kugira tubashikirize hari ikibazo dufise mu ishyirahamwe ya Rishoto. Naguma muri make nabona ndamenyesha yuko muri Rishoto uno munsi turafise ikibazo c'ama menaces, c'iterabwoba no kugomba kwicwa, kugomba kunyuruzwa. Ibyo byose ko turazira rero, turiko turazira ihangiro twihaye ryo guharanira agateka kazina muntu, kugwanira yuko ata murundi n'umwe yosubira guhohoterwa, kugwanira yuko ata murundi n'umwe yosubira kurenganywa. Nagomba ndamenyeshe yuko kuva tuvuye i Muramvya itariki 26 ukwezi kwa 12 umwaka uheze w'2025, tugashikiriza nyiricyo mukuru w'igihugu yuko hari ibihangange mu gihugu cy'u Burundi, naho umwene gihugu w'Umurundi yoja muri sentare bamwivye ivyiwe akabitsindira, sentare ikamurenganura, imanza zigashikirizwa, canke umuntu afise ivyiwe bashobora kubimutwara ku mugaragaro, naho yoca atandukanye bikabishikamwo kubera ibihangange bimwe bimwe. Ubona abantu batoyi kumenga nibo bakaba ikintu, muga hari inyuma hari ibihangange mu gihugu. Ndagomba ndababwire yuko kuva tubishitse ahabona turiko turamenaswa. Ndaronka amatelefone yagasakisaki. Y'iterabwoba ngo ndabihagarike canke bankore ku mutwe. Abandi nabo ngo ntabihagaritse, ngo wewe Vianney muri ishoto, ngo bihagarike canke tugukure ku mutwe. Abandi nabo ngeze ahantu rero baguma barondeza amazina yanje, ngo nitwa nde mu ma groupes. Nabwo ndabwiye ko ngeze ahantu, njiye ahantu baca baza kumfotora ari imodoka, ngo ageze aha. Rero mu bisanzwe nabona babwire yuko nyuma y'amatelefone naraye mpatswe kunyurutswa ejo, zari hareje itariki 4, ari kwa Mungu, uwo mwaka wa 2026, hari saa 11 y'umugoroba. Nteramye nicaye ahantu, turi kwicaye ahantu bane, nagiye mbona haza umuntu yambaye civil. Kujya mu bantu ntaco niyumvira, yambaye civil muga yambaye pistolet n'ifoni rya ipolisi cyangwa igisirikare. Arajaho, mbona araba kumazunguruka. Niho nari mfise abantu turi kumwe, abantu tuba tugendana, twari kumwe. Aza yumva atelefonye ngo nihari wa mugabo wo muri Arishoto, acaranse ati: "Chef, hariho umuntu akuvutse." Aca gisinyara, asinya n'abandi bari kumwe. Twage tubona pick-up yera itagira plaque, ikorokamwo abantu, yarimo abantu batanu n'umushoferi, bambaye polisi. Hacakoroka inyuma abantu bambaye bane bamwe muri polisi bari armés. Bacomotse batera ba progressa iyo babaza, babaza ati: "Vianney, mbe Vianney n'uyuhe?" Kuko wa wundi yambaye civil, abantu baje baca baguma bamukurikirana. Niho abo twicaranye baca bahaguruka, n'abandi bari kuri, n'abandi bari aho bari basanzwe turi kumwe twagendanye, baca bababoroka, baza kubakurikirana imbere, babakurikirana. Hacaba muri bo umwe abonye bagiye kubaboroka, yaciye asifura ngo "Sss." Ubwo nyene baca barakubita ikorosi, banyaruka, biruka, baca biruka mu muduga. Ubwo nyene wa modoka nawe ntigeze ya modoka yagumye ihagaze hinda, ikirakata direct, iriruka. Twarayibonye, mugabo kubera itagira imparati ntitwamenye iyo ariyo. Ni plaque yera ya fumé. Mu bisanzwe ntabwo twamenye, mugabo nabona menshi yuko inzego z'igihugu twazibishikirije, twatabaje, twamenyeje umutekano wacu kugeramiwe ku mpamvu y'ibyo twashikije ku mugaragaro, amadosiye imbere y'umukuru w'igihugu imuramvya. Tudatahura ukuntu twovuga ko kibuga ku mugaragaro ahantu hari leta, muga tukaza gutotezwa. Naguma ndabamenyesha rero yuko iyi dosiye, amadosiye two turahogwa hanini hanini ni amadosiye ajanywe n'akarengane. Hariho abantu, ndabona babwiza ukuri, hariho abantu bariko barenganye n'umusi abenegihugu, gushika naho umwenegihugu yoburana agatsindira ivyo vyose agashikirizwa. Nukuri ntabishikamwo, baguma bazunguruka iterabwoba. Ubutungane nabwo bukoze kugira buhane izo rébellion, abantu batemera kumva izingo z'ubutungane. Amatelefone twese muri droits de l'homme duhagurutse, amatelefone y'iterabwoba tunugurujane dosiye zikurazira. Nabivuze mu mukuru w'igihugu, si we wenyene, intumwa z'umuhugu zaragiye. None ko umuhugu yarumutse intumwa gutohoza, zikaba n'abakoreshejwe mu mugwi w'ababandi bakoreshejwe kugira ngo iryo tongo rinyuruzwe, bakabamemera ama parcelles, babivuyemo nyine bakavyivuga yuko ari mission bahawe. None je nabivutse, noneho unyishe ko babivuze bica bizimangana. Cya kabiri, jewe nagiye igihanga n'undi mutama yitwa Timote nk'ubu nyene, bisa nk'ivyo bavuga bagira, bisa nk'ivyo bavuga imbere y'umukuru w'igihugu. Ndakurahiye, baramfotoye amatelefoni, abakoroneri ngo ni wa muviyani. Hari n'uwambwiye ngo koroneri nakarokwereka, n'undi mutegezi ndavuga ngo arokwereka. Ciye ntaciye nitura umushikizamanza mukuru wa sena imanza ntangwa, ndamubaza, ndavye ngo yagiye arafata, sanga arabizi, yanabategetse kubaha ingingo za sentare. Muga n'ubu. Hari abakoroneri bandika amazina ngo Vianney. Reka je ndabibwira abantu bambaza ngo Vianney ngo yitwa ngo iki, irindi za y'ikirundi. Jewe nitwa Vianney Ndayisaba, nibaryandike neza, ntibankanga. Nshinge aho ndabamenyesha, ndabibwiye yuko ndabivuze ku mugaragaro imbere y'amaradiyo, nta terabwoba jewe ko barantera. Bavyumve neza abantu bose bigira ibihangange. Ingingo za sentare zafashwe zitegereza kubahirizwa uko ziri, ntawe hejuru y'amategeko. Nabona bamenshi kandi ntiharogira usaba kwigira igihangange mu gihugu, arigira igihangange ku mategeko. Uko nyimba wigira igihangange kubera wishimikije ipeti ufise, cyangwa uri kuri ba bene igihugu kubera wigira igihangange, ukiba abantu, ukaganza ingingo z'ubutungane kubera wishimikije ipeti ufise canke amabanga ufise mu gihugu, uri umuntu ukomeye mu gihugu, azohera n'uwo wewe mwene gihugu wewe. Kandi ikimbabaza rero, hari n'abene gihugu b'abasoma ubu. Je ndabona bwisi, ndabamenye ngo ndabimenshi kugenda bigenda bababwira yuko dusigaranye abene gihugu baba bandi bamwe bamwe basigaye bakorana n'abantu biga ibihangange, bakaba mission: genda wibe icanaka, jewe urambara, ndagushikiye, ndi naka, njeje iki mu gihugu. Wizeye icyo uri mu gihugu, ukigira umutegetsi akomeye mu gihugu, ukigezera umuntu akomeye mu mugambwe, ukizera umuntu afise amapete, none amapete azoyamana, azomuvako, azopasura, azosaza umugambwe, ntazoguma akomeye mu mugambwe, azovaho, muca mujana. Ico nubahanura bene gihugu, ntuwibe, ufashe kwiba abo utazi ibihangange. Jya imbere y'ubutungane, utungwe n'ibyo ufise, wemere ingingo z'igihugu zikore, aho niho uzobaho neza. Mugabo ushimije abantu ibihangange, none igihangange aruko ntapfa cyane ntakugwa. Ishimikiza itegeko, ubuhangange n'itegeko. Jewe rero jewe nzokwishimikiza itegeko, ntawe uzonkanga. Namara basezerere neza, ntuzopfungira abantu ubusa ndakwemerera, ntuzokwiba abantu ubusa ndakwemerera. Jewe n'umupatiri yanterefonye kujya muntu ujya parise ngo hajya ahantu. Jewe n'umupatiri, jewe natanga umusaseredoti, yanterefonye neza ngo hajya ahantu uri naho ngo imanza sene zacitse, ujya mu bakahatsindira, ngo ntibikunda ko bishikirizwa, ngo hariho mwene mushikanje ngo yafise, ngo bihagarike bikiri vuba, ngo nje patiri yabivuze. Mana yanjye, ndabaza n'uwo musaseredoti w'umukama nawe wabaye igihangange rero mu bandi, none sigeze. Jewe rero na Rwanda bahanure bahagarike, ntacyo bazongira, bavyumve. Kandi abenegihugu bose babonye ko ndi menacé, nukuri ndababwiye, sindekura, nzoguma nkora, ahubwo ko ampa ingufu. Kandi besese rigisa isuka, vyamenyekanye, kandi abo nabwiye ko bagiye gukorerwako. Naguma rero mboneye kano kanya kubabwira, kirababwiye icaro ati yashingiwe ijejwe ishami rishoto. Mbe niki? Hari igihe bitiranya ibintu. Twebwe mu ishami rishoto ni ishami ryishinze kurwanya ihohoterwa rikorerwa kiremwamuntu, akarenganyo gakorerwa inzirakarengane. Ubushomeri bw'abantu, ubushomeri, ubukene, abantu babaho neza. Ni ukuvuga twebwe ihohoterwa ry'ikiremwamuntu rikorwa n'abantu bahambaye, reka b'ibihangange nyene, nibo dukwiruka nabo. Ryabaye kubera muri eshoto hariho nabo nyene muri twebwe bamwe bamwe bari barahohotewe, bararenganywa. Tuvuga tu rero Umurundi wese yishire yizane mu vyiwe no mu biwe, atawanja wangura. Muri eshoto duharanira ubutungane kuri bose, duharanira kugira tubeho kata Murundi aja hejuru y'uwundi, asumba uwundi. Demokarasi, ukungana, mu mategeko turangana. Nico gituma rero mu byo duharanira ni ibyo kwigira igikoko mu gihugu, ndahonyoro nshatse, ndiba, ndarenganya, nta tegeko rivuga ivyo. Bagomba bahagarike. Ndakubwiza ukuri, ndabahanure, bariko barabikora. Nibarinde ejo nabo uko ugira amanyanga, utoteza twebwe, dutoteza twebwe n'agateka muntu, ejo azokwisanga ahantu hagiye yoza ngo twebwe tugira ingorane, hagiye mu kanya ko kwisanga mu gasho, kuko ivyo wandika birakwikwa n'igihugu. Kandi abantu bamenyeshe ko Abarundi badukunda, ko twebwe muri Eshoto ntituvugira Abatutsi, ntituvugira Abahutu, ntituvugira Abatwa. Iciza cacu tuvugira abarenganywa. Ntituvugira abo umugambwe uri ku butegetsi, ntituvugira abo umugambwe uri muri opposition, ntituvugira abo muri gatolika, ntituvugira abamizirima, ntituvugira abaporoti. Tuvugira Abarundi barenganywa, imfuvyi n'abapfakazi, abantu nikora n'abatagira shimwe na rugero gusa. Ntiturangwa ibirinde, nabo nyene barazodukenera. Ikiryohera rero ni uko nabo bahora turondera. Je nabona nabwira ukuri, hari umucamanza, umucamanza nefe ryari. Yafashe umupfakazi, bamba umuntu w'umukene, vraiment umworo, aragenda aramusinyisha yuko amujyana mu nzu iwe, aramusinyisha yuko ati: "Vuga nko uritongo kuburanira mwitongo." Atsinda, akagenda kuryubaka ku nguvu, amaja kumusinya ku nguvu. Nk'ivyo turabimenya, twaje tubimenye. Siba muri mutima nenda bireke, ndacendera amaboko icyatunuguru cyane. Ndakibabwiye niko tubonye aho twatege mu ndafise uwanerefonye jewe akomeye, ambwiye ngo ndabivemo. Yarambwiye warashe mu ngenda mpemo ngo ce numa muri ivyo jeje ndondera. Ahubwo namubwiye ati ndabahanura, ati nawe ndamubwiye ati: "Hinduka, hinduka, muhinduke, kuko aho tuja ubundi rwacu dushobora gushaka kumbura kazoza dufise abantu uwuvuze ukuri tumwice, incabwenge dukerere." Bagabo, uwiba tumushigikire, siko bizokwama. Rero nagomba bahanure yuko muri arishoto twibukanye yuko babimenye, bimenyere turi ngaho kugira turwanye ihohoterwa ryeke mu ntora iva hose rigashika, kurwanya abarenganya, kurwanya, ndabibutse, aho umuntu wese abonga agateka kazina muntu, kugira ngo Abarundi bishire bizane, nta terabwoba ni tuzopfa twemeye. Ntacyo bazotubwira hano. Ndabaremesha bavyumva bose, banyumve: ba Farawo bazogenda bapfe, abandi bapfungwe, ba Mose basigare. Bazogenda, ba Mose basigare, ba Farawo mbese ivyo, ba Dawidi bazobaho, bakomere, bashike imbere, batere intambwe, Abarundi babe mu mahoro, bidegemvye, bishire bizane. Mugabo ndababwiza ukuri, ba Goliyati nabo bafire mu mpimba, abandi bafe badashaje. None nabo babona bari mu mpimba bahora bigira batane, bice cyane, bice inzirakarengane. Hari n'abavuze ngo ibombo, ngo gashose ibombo. Nabo babona bari mu mpimba bapfuye, kandi bahora batoreza abantu. Nibareke batekane, kuko baroturonda tubavugire nabo ukuri guca mu ziko nigusha. Jewe akagohe nagoma mvunire leta y'u Burundi, naka ni ukuvuga leta y'u Burundi, ngimba tugomba gutsimbaza demokarasi, nibarabe neza inyondwi n'imvunja ziri muri bo, muri izo nzego z'igihugu zimwe zimwe, abantu bigira ibihangange, yaba mu mugambi uri ku butegetsi, cyangwa muri leta, mu ntwaro, mu gipolisi, cyangwa n'ahandi, naho bari mu iperereza, naho bari mu butungane, babakuremwo kandi babahane by'akarorero, kibe kirazira, kuko na kera byakorwa n'abari muri izo nzego nyene. Kandi abantu batwa no munsi bari mu mugambwe tuvuga yuko wagiye kurwanya iyo demokarasi, umundi yishire yiza amategeko baheretswe. Rero nibabakuremwo, bakupe bimwe ibi, babakuremwo kugira ngo kandi bongere bahane bimwe by'akarorero, kugira kameme tubone itandukaniro ndetse aho twavuye, kuko bigumye uko nta tandukaniro bya kera n'ivy'uno munsi, tuzosubira mu ngorane z'ingorane, ko Abarundi bamaze kuma amateka atubahirizwa, Abarundi uvuze yicwa. None ingwa ibirogaruka hedone bimwe vyaba bizosha biba intambara, tuyisubiramo, ko Umurundi ababaye tagira ijambo ateza kuronka ukuntu azoyironka.